Bonjour tout le monde. Alors, j'espère que vous êtes prêts. Comme vous le savez, on a notre examen aujourd'hui de 9 heures à 11 heures et on va commencer dans 10 minutes. Ok ? E, kouma sa enn fwa, matlo? Nou rap sa, nou al enn fwa. Chut ! Ayo, wi, mo'nn amenn mo plimie. Ayo, mo'nn amenn mo bann zafer make-up. Mo ti kapav gagn enn plim, silvouple, enn plim, enn blanko. Ek enn lareg, silvouple, pa ti pou mal. Your time starts now. Non, me sa ki ete sa, nouvo sa? E, ki deroule sa? Bon papie la sa, non? Tchou, ser la inn araze! You have 30 minutes left. E, psst, e mo kapav kouri lor twa, silteple? Miss, if I see you cheating once again, I will throw you out of the class. Miss, ou kapav tengn aircon, silvouple, pe fer fre. Miss, miss, papie. You've already taken three booklets, dear. Mersi. E, ki deroule, zis 30 minit, ayo. Ayo, wi, mo bizin twalet. Miss! Wi! Chut! Miss, mo bizin al twalet enn kou, mo kapav ale? There's already somebody out there. Ayo, ebe sa mari lakord sa. Okay, pens down. Please make sure that you've written your name and date correctly on top of the front page, please. Miss, I said pens down. Wi, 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 mo'nn fini la. Wi, mo'nn fini. E bon, get sa, seki ariv, ariv, pa enn bout papie ki pou determinn mo lavenir. Enn zour, mama pou met mwa deor. Okay, you may leave. Bonjour madame, excusez-moi pour le retard. Ou kone ki sa zafer konstriksion la, sa kouma pase, ayo, semin bloke partou, mo osi mo'nn tase. Nishi, can you please write your name on top of the sheet, please? Oui, bien sûr. Hein? Me kifer? Non, me mwa pa konpran. You missed the exam, dear. Ki ti sa, ti ena lexame zordi? E, me serye? Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.